pedang teman atau pedang mainan? Mesin mainan. Ayo dibuka. Papa bukain. Buka apa? Tahu? Wow. Wow. Susah? Susah? Iya. Sini, Papa bukain. Ini dia mainannya. Nah, mainan Kakai. Kita ambil gunting. Ya, wow, bisa jadi celengan. Lihat Kakak. Wah, isinya ada apa? Ada ini. Bukan LLO. Nah, ini dia ada senter. Nyala senternya. Mana enggak ya? Wow, Ini ada ini. coba lihat. Terus kita dapat, oh ada cincin. Pakai. Coba pakai. Eh, Yeay. pakai Dan itu. kita juga dapat ini. Ini gelang ya. Oh, jadi dimasukin ke sini. Nah, seperti ini ya. Wow, nyala. Kai, ini nyala, Kai. Wah, aku dapat ini. Pakai. Yeay, nyala. Iki loh. Hore. Jadi Kakai dapat apa aja hadiahnya? Ini. Senter, Cincin. cincin, terus ada gelang. Kakai suka? Ini bicara ya. Apa? Coba lihat itunya, itu. Pinjam, Papa pinjam. Ayo Papa pinjam. Jadi ini bisa jadi celengan ya. Nanti dimasukin, terus dilem. Nah, ini buat tempat uangnya. Di sini tempat masukin uangnya ya. Oke. Oke teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar Kakai semangat bikin videonya. Dadah. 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 Dadah.